Nivyo nibirondegwa Reka chéri. shaha jeje imbere y'amafaranga. Chéri, kubera kugira ibi? Kubera kugira Urazi ibi? Aba diaspora bariko barandondera. Umenyeshwa n'inyota kandi shaka umugoye. Ahubwo wowe igitangaza c'umuhungu. Nzemera mvunike nkuko Samusoni yavunikiye Delila. Mvunike nkuko Adamu yavunikiye Eva. Umviriza nkubwiye rero musore, ndakubwiye nimba hariho n'ikindi utaruzi, ntuze usubire kuntesha umwanya n'uwundi munsi. Ntubona no ntubona gira neza utubiga. Bera we warabizi muce muhava muja kujanya ivyatsi. Jo tuzorya akajumpu ba. Mama, urabona ko ndayibumbye neza, uzongurira akaboga. Nanya nzokuguyiya, nzokuya kamwe kutubaya. Nabukuyu nzomuguya agasiripe. Nawe aryoherwa. Je nakubwiye ko nkeneye amafaranga. Oya be, umve ndakubaza. Sivyo? Imyaka tubanye. Urabona yuko twupfa ikintu c'amafaranga? None yampe rero. Eh? Umushatsi singikoresha. Tuyikoresha gute? Sinkoresha ngo haramfise kubera None iki? ndahembwa none. None utarahembwa Umviriza bisigura chéri, iki? chéri umviriza. Please. Reka, reka. Oya be, oya vraiment. We nawe nta mpuhwe. Urabaho ukwezi kugeze vraiment. Ukwezi kugeze. Ukaba uriko uransaba Urafise amahera. amaguru ukwezi. Ariko n'imyaka tumaranye ukaba uriko urafata ubu. Ewana none Eh? ivy'imyaka tumaranye none umaze kumpa iki ku imyaka tumaranye? Ubu rero wabonye abandi batipe bandengeye Ivyo vy'abatipe bandusha sha, repfo. ivyo vy'abatipe bihagarike. Eh? Ubona rero uko ntashobora gukoresha umushatsi unzanako ibintu vy'abandi batipe, abandi batipe, abandi batipe bavuze iki? None chéri. Ko chéri wanje ari wewe. Oya umviriza, none hariyo abandi ntibabayeho batigiye abapanekode. Ivyo Jesse ni Pentecote. Jesse ni Pentecote. Uzoza N'abana urashira- bandi Pentecote, Jesse ndo waruguru. Uzoza urashiraho agatambara kandi birakubera. Ewe, ivyo bihagarare, shaka amafaranga. Wumva atampa amafaranga, mbwira nje kuyahigira Chéri, hanze. umviriza chéri, umviriza, urukundo si amafaranga. Ni igiki? Eh? Niki? Urukundo n'umutima n'ugutahurana. Ivyo None vy'umutima, chérie, umutima urishe. Chérie, je wari wankunze ataco na kimwe witayeko. Wari uzi ko mbayeho Reka nonka n'akazi. reka shaka kunzanako ibintu vy'iswingi. Ariko ubu urabonye yuko ntanguye gushoma, ntanguye kugira ane. Ivyo vyo gushoma je ntumbwira mu matwi yiwanje ico Babe, nshaka. mbabarira, ndagukunda. Shaka amafaranga ya make up, shaka amafaranga yo gukoresha Ndabizi, ivyo ndabizi, kandi n'ihangiro ry'iwanje. None? Ariko nkwiye byose kubisoza. Bisoze None ngende rero, kwiba? nkorera umuti hama ngende. None ngende kwiba? Uje kwiba kubera iki? Genda mu bifaranga vya so wawe utore hama unzanire. Ego kweli, umujene nka jewe? Mujene nkawe bisigura? Wamye yajya ujya ya papa rero. Nturi mu rukundo, ugenda kuyora ya so wawe hama unzanire nkoresha ivyo nshaka. Ndagusabye be, umviriza. Urumva? Please. Kugira ngo batugende kwahiye kimwe. Genda shaka. Utanyabutsa ngo tugendeshe. Kandi bukuru ntaheruka no kuvoma. Mama ntagenda bukuru no kuvoma, aguma yigumiye ngaha muhira. Uyu munsi ntiwavoma buku, uyu munsi ntiwuvoma. Aca yara ubusa atagiye kuvoma. Ntarya atavomye, ntarya. Ejo sinase. None gusenya ni ukuvoma nico kimwe. Rero ntidusenya, ntituvoma, nawe uyu munsi ntiwuvoma. Aguma arya ivyo atakoreye bukuru. Urabona ko abumvye kano gakono uyu munsi rero ha? Aya yakoje tuyahindukize neza ubwo yoya. Bukuru yigoyoye neza. Ehe, iyibondo ryafoye nga. Ukonye uzoyagira uko ugira, uko ugiye, uko ugiye, uko kakagenda kagoyoye neza. Nuko mwa hapfa ujya kuvoma. Be, umve, ndamfukamitse amavi y'umutima wanje, umve icyo umutima wanje ukubwira. Ni urukundo, ntabwo nitaye ku by'amahera cyangwa Umviriza chéri, umviriza, pana ibintu vy'imitima ifukamitse inkundo, nifukamika amafaranga. Je nkeneye amafaranga, urabona? Why? Umuntu Why nkajewe mbere abakobwa mukimizo? y'amafaranga, mbere y'amafaranga, vyumve. Ndindira basi ukwezi basi kwanze guhera. Ukwezi nta maguru gufise kuzoherera he? Mama. Guheza hazoza ikindi kintu citwa ukwezi. None wumva? None basi ushaka amahera. kugenda basi? Shaka kujahe? Kuzunditisha amahera. We nakubwiye, genda kwa papa wawe utore amafaranga unzanire. Twamye tugiye ya papa cyangwa twamye tugiye aho nkorera? Chéri, umviriza, genda uyore mu bintu vya so wawe uzane amafaranga, hama jewe umpe nikorera ivyo nshatse, si sawa? Atari uko unkuri induru mu matwi. Nta bindi nkeneye, nkeneye amafaranga. Ego kwe, uribaza yuko kwa mutama ari muri Banque Mondiale mba utaragura amahera? Kubera ko urukundo basi ushaka kurusumbisha urukundo, amahera ushaka kuyasumbisha urukundo. Sa? Eh. Ivyo nivyo uriko urambwira jewe? Ko umengo ushatse gukaramuka. Please. Mbwira ko ata mafaranga ufise. Please bébé, kubera ko ushaka kundutisha amafaranga. Kubera? Amafaranga ni ibirondegwa. Reka Chérie. shahaje, je nkeneye amafaranga. Chérie, kubera ko ugira ibi, kubera ko ugira Ubaze ibi. ba diaspora bariko barandondera. Nawe Nagusumbishije uzane amahera byose, amatungo yanjye yose. Ubona utazana amahera Ego wanje kweli. ntuzogaruke. Ukasumbisha amafaranga? Sinkeneye, sinkeneye. Nicyo ugize ibi, chérie. Aba diaspora ni benshi. Ntabwo mugomba kutwiba nanone. Wavuze ngo bo bagatanga. Okay, nanjye cyo tutwarana n'uyu. Ariko tubara n'uyu muradutangira. Mushaka kutwiba? Ahubwo ni Turatangira, muradutangira. Mwebwe. Muradutangira. Mwebwe murakuze. Muradutangira. Mwe abagore gusa. Mwe mudutangira twebwe. Nta kibazo, jewe ndiyizeye. Gatanga utarabira ikibaba. Mwe nimudutangire. Je hariya, je hariya. Shapuka, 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 ndakwereke, ndakwereke je ko ntavyina. Babe ngo ndagiso, babe ngo ndagiso. Isosi. Tumukiye isosi. Gatamba. Bavuyeyo kubusa. Yaba naduduse foyi. Susa susa nkwereke. Susa nkwereke. Susa. Gatamba tusa yapu. Tusa yapu. Tusa yapu. Sio. Tubateye ntazi. Namwikuye. Umutevyi. Vai, vai. Kuyibwa. Nibiki. None manu ndamuzi. Witwa gute? Nyaza kumbwira ibyo ushaka kumbwira je ndiko diki. Ega we nagukunze. Ega we nagukunze. Nagumye mbona uko umukinya gahoro. Nanjye ijisho ryaguma yuku. Kubera ukuntu nari nagukunze ku mutima wagumako. Ega we nyagumye ndakumwiza. Azi kuvana ko yebe yuko umukina. Ngo bagizene. Aho ico nico gitumye nkura mu mukino nari nibereyemo hariya. Ega we mvuye hayepfo nguma numva ijwi ryiwawe. Ahubwo we uri umusazi. Ega si uzosuma. Nsuma suma ibi. Nsuma suma ibi. None ko ndaguhamagara ega nije nzosuma si uzosuma. Ndakwisavye shaho ndakwisavye. Iba yadutsinze. Ndaje shaho ndaje. Ega bajyanye abakobwa. Hoje ngiye mvuye hayepfo nguma ndakwihweza. Naho ucumbira ngo uriko ikinyaga. Ahubwo we uri umusazi. None nigume nicwa n'inyota kandi shaka umugore. Je ndakwiyamye ndakwiyamye. Bene ubona ko ndi umusore w'umusonga. Uyondeye umukobwa muhuye apana jewe. None wewe ntuye umukobwa. Se ndi umusore. Ubwo kandi Nakwiyamye. tugakina ubu nawe atadutsinze. Ndaje sha ndaje. Ndaje. Mbega si uzosuma. Ngume nicwa n'inyota kandi shaka umugore. Ahubwo wowe igitangaza c'umuhungu. Nawe kuragiye ushaka ko kumubwira ibintu. Ega nje jewe ndakuri. Erega ukuriye nyoko yakuvyaye ntabwo ukuriye jewe. Ega si uzosuma. Wewe singe bijya ntubonye kukuje. Umviriza nkubwiye rero musore ndakubwiye nimba hariho n'ikindi utaruzi. Ntuze usubire kuntesha umwanya n'uwundi munsi. None wewe ushaka umugabo. Nta muntu akenkeneye kantesha umwanya. Ngume nicwa n'inyota. Nyakanyarire Kandi kimbwa. ndakubonye wankumiwe. Jewe ndakwiyamye ntugasubire kuntesha umwanya. Mbisa nibandanirize kwiga. Ega ntibuzoshuma. Genda. Nuko mbwiye nundi musi tuzohuya nanje nishije. Genda reka ngende maze nishige, nundi munsi tuzohuya. Hodi ngaho. Karibu. Starehe. Ni sawa? Sawa. Meze gute? Makuru y'iminsi. Mbese ho n'igihe kuzanye ngaha uzanye amahera? Igihe ejo warangaye kungwiza n'ubusa. None ubundi hoho uzanye amafaranga? Oya, banza urindire gato, please. Abarundi kazi barangwa no kwakira. None nobonekera ngaha hanze. Ese uzana agatebo tukaganira. Umbwira ko yanzaniye vraiment ndakaza. Kazane nyene. Aho hoho basha ndandara. Asha. Jewe bantumye amafaranga. Biratuvuganye nayo gukwa. Asha agatebe koko gabasha. Unzaniye amahera. Agatebe ndazana vraiment. Amabukwe n'amafaranga basha. Dore agatebe neza. Nicare ku gasima mbere. Amashero, umeze neza? Basha ndaho ndashima kweri. Ubukene nibwo mbona bunyishe. Ariko kweri. Hirya y'ejo waramfashe nabi. None. Mugo kubera ndakuzi. Reka gukora ngaha ku maharuro. Gira gira. Aba yatuvunye twabaga nitwe tuzi ngene tuyaruhira. Nico gituma hajya uriko uramenasa kurya utabuzi ngene imbana yavunikiye. Ariko hambavu y'ico, hirya y'ejo burya waramfashe nabi, nuko umugabo apfa nk'umugabo. Jewe vraiment sinagufashe nabi. Ahubwo nyene mbwira nukuri n'ubu sindisukisha. Sindasuka, nkeneye gusuka. Urabona ko ngumiza kagatambara navyo biranje na vraiment. Ariko chérie, nyene amahera nyene uyarutisha urukundo. Eh? Urukundo kuva aho nakwiyamiye kuzana ibintu vy'urukundo impande y'amafaranga, wewe we ntavyo mwumva, ntuntahura. Kubera iki abakobwa mumeze uko? Tumeze gute? Uko nyene mushira ibisayangana imbere. Erega abakobwa tugizwe n'amafaranga. Uko utambutse n'amafaranga, kuba wambaye ibirato bizimvye, amahereni ni ikintu kizimvye, umushatsi tukoresha amafaranga, aka make up, ntugenda ukajana amenyo, ujana ivyinyo ngo uriko. Ariko nawe mushima bisize, mushima abameze neza. Bajya bameze neza, bajya nabo udufoto aho gushira mu rugo nabatekaye. Sawa, rege duhiga abatekaye none. Ge duhiga abatisiga. Chérie, ave ndakubwira Abanuka akantu. mu kwaha. Reka Batisiga ndakubwira kafe. Reka ndakubwira akantu. Urazi guha urukundo umuntu atarukeneye ni nko guha umukate umuntu afise inyota kubw'ibyo. Ntunzanire ko imigani, ahubwo unzanire amafaranga, ahubwo mpa ndayaharure. Reka kuyakorako ahako arayavunikiye, ariko kimwe nzemera mvunike nkuko Samusoni yavunikiye Delila, mvunike nkuko Adamu yavunikiye Eva. Ariko nari nitwaje kaga kimanyi kawe, ariko nanje burya mbashaka yuko usa neza. None. Erega akeza karagugwa. Kandi akeza Hari urakigura. ego. Urakigura suko so no rero nazanye utuntu tumeze neza. Abira ngaha, korako nkuko umenga sivyo. Mukamwanya. Aha. Chérie, arayaje mukamwanya, ndumva kweri. Ego ntabuzemwo akariyoni. Uva be, raba ikiriyo gikurusa amafaranga. Oya, wenda kwizeye ko ari amafaranga. Raba ubundi ngakeza karigura. None ko ndawe ikicisho, raba. Aya ni amafaranga nagutumye. None urazi ngene bizimvye? None kubera iki utashizemo amafaranga hamajeme y'ibyo nza kwigurira? Ya, nazanye ibikorohera mu mutima wawe. Tora ivyo, ntabyo nkeneye. Kuko ibishibuye be. Shaka amafaranga, ata amafaranga ahubwo ndiko nca nicuza nico naguhereye intebe uko yazana ibintu vy'uburofu imbere ziwanje. Eh? Urumva rero nabiguze ibihunda. Rero je sinanagutumye unzanire ivyo unzanira, sinzi ko utobo ubona bitoye kwiyarara hama uca unzanira. Je nkeneye amafaranga. Ego mama, kwiyarara, ibi byatowe kwiyarara. Nkura imbere ahubwo. Bitore chérie, please. Ahubwo n'amafaranga umpaye ntore mbe ko nari namye numva umbwira ngo ndayaharura aya yose amafaranga aje kwigurira. Urumva gukora ndakwereka ugira urutisha amafaranga. We ntari ibintu wakwiye kuyarara. Mbi wowe urazi ko nisiga amavuta yanyu. Ubufundi bene ubwo je nibwo nisiga. Kandi we namaje iyo ndiko ndakubwira ucuza ngo chéri, nguragayana, nguragize. Je simara gutumya ibintu nzana, je mba nkeneye amafaranga, mbazi ikintu cyo kuyamaza. Eh? Jewe ico nihenzeko, wewe. ico nihenzeko nuko nazanye ivyo wantumye. Hama ivyo vyo kwisukisha navyo tuzobigira. Ibyo wihenzeko. Urashaka kuca ugenda ugafata ubuvuta. None nk'ubu ndubuki wanzaniye? Nzani na bwa vaseline ngaha aya. Je bakubwiye ko ubunya aribwo nkeneye jewe. Je nagusavye amahera, ibintu nkeneye ntibiri munsi ya 500,000. Atanayo ufise gusa uve ku ntebe. Ahubwo nyoko yayagwaye ngaho. Eh, uriko urazana ibya mama. Burya rero ndakubwiye, umviriza, ndakubwiye, bazurindira. Nizi intebe hano. Umwana mwiza agayamire. Ahubwo ntuzonagaruke ngaha. Ashi. Uba Agayamire. Ntuzogaruke, ndakwiyana. Kanigiye. Ndakwiyana, ata amahera ufise, shira ba bandi wavuga utora mw'ibarabara. Jesu, ico ngusavye, n'uwundi munsi aha kumbuga sinzasubire kukubona ngaha, urabona? Bakotora. Ahubwo nyoko kukura ngaha ariko ugura ibintu vy'amajana 500. Uriko urazana ivya mama ngaha, kano gaha ndaguhaye. Aho ushaka guhanagura. Ema, ma, majana tukavuga. Yego. Muzana agatebe tu twicare ko tuvuga. Eh, nzana agatebe. Yego. Ntarengutse. Yicare nk'umuvyeyi. Hama mama, ico nari ndaguhamagariye si ikindi. Urabona yuko uri umuvyeyi kandi niwe sigaranye. Kandi urazi ko ataco nigeze ndaguhisha mu buzima bwanje. Rero urabona yuko ngeze mu bigero, inzu yari yaraheze kubakwa, negura vya mariage. Kukuzana umukazana, guha umukazana wawe. Intagondwa aguma asondora. Bashaka ibisuko vy'amajana 5 vy'amadolari nk'100. Aho. Nawe ashe utigeze unayaronka. Nta nayo ndabona. Ama muvyeyi, mugabo apfa nk'umugabo. Jewe burya rero urya mukobwa yarananiye cane, ni wa mukobwa aguma ashaka mahera buri mwanya. Urabona yuko kugira tunafungure yuko nta masosi ya buri munsi toma twariye, mugabo wewe ashaka ko 10,000 ku munsi, 20 atahana iwabo. Umuntu kamama asaba 500,000 vy'ibisuko gusa, umva niyagera mu rugo bizogenda gute? Niho bundi n'amasoro yose nzosanga yayariye, n'amakareso byose yatwaranye. Azohava dutembagaza. Azorya umutima n'amaha byose ajane. Oya, uwo si umuntu. Uraba nawe witonde, urabe neza. Aho. None 500 ahereye ku mutwe ngo ni bisuko, ntashaka kurya, ntandafise. Ahubwo yaranyobeye vraiment. Aho va ko abo ni babandi bo mw'ibarabara, nta muntu ariko. Muvyeyi, je nashaka kukumenyesha, urazi ko ata kintu na kimwe nigeze ndaguhisha. Rero niwabona uwundi uzomunyakire nk'uko wanyakiriye uwa mbere. Nta kibazo, jewe urya nari namwakiriye nzi ngo ni ibintu vyiza, none bimaze kuba uko, wowe n'uwo dutembagaza si uwo dukiza, ndumva nta buzima burimo. Mbo vyari ivyo kweri nariko ndaguhamagariye. Uracari muto mwana nje, uracari muto, umwana w'isuku n'isura, umwana w'ipoze. Itonde, ugende buke buke, Imana izokwishura, kuko ico curumva n'ikirara coza kudukuraho, nta nyungu n'inyunguruzo twamukurako. Itonde, ugende buke buke, buzoronka. Ash, ico nakikubwiye. Nacumvise. Nakikubwiye. Nacumvise. Ntuzohava ushushashusha ngo byagenze gute. Oya, nacumvise. Asha, uwo n'uwo muvyeyi. dutembagaza si uwo duha amahoro. Ico muvyeyi nashaka kukubwira, kandi ko muntahuye, murakoze cane. Hama mwobandanya mu dukorwa mwarimu, nanje ariko ndaganira n'abantu baza banyubakira, baza bagira contrôle y'irya nzu. Ubona yuko nari muri ibyo, ariko nabonye yuko bidashoboka. Wica ubana ibyo warimwo, nanjye mbandanye mvugana na barya bafundi. Ni vyiza ko ushimye kubimbwira. Hama zo kuraba ingene nza kugutuma tudagara tuza gusamagura mw'ijoro. Ego, ndabandanije mu gikoni. Ego, muheza bigwa muvyeyi. Ego. Uko bishibuye bi. Shaka amafaranga, ata amafaranga ahubwo ndiko nca nicuza nico naguhereye intebe. Ukanzana ibintu vy'uburofu imbere ziwanje. Amafaranga n'ibirondegwa. Reka sahari, nkeneye amafaranga. Chéri, kubera kugira ibi? Kubera kugira ibi? Kubaza diaspora bariko barandondera. Je bakubwiye yuko ubunye aribwo nkeneye jewe. Je nagusavye amahera, ibintu nkeneye ntibiri munsi ya 500,000. Atanayo ufise, atanayo ufise, ngusaba uve ku ntebe. Ahubwo nyoko yayaguhaye ngaho. Uriko urazana ivya mama. Burya rero ndakubwiye. Umviriza ndakubwiye. Hanze genda, hanze. Banza urindire. Hanze n'izi ntebe hanze. Ico ngusavye n'uwundi munsi aha ku mbuga sinzasubire kukubona ngaha. Bro, no time kweli. Iraza. Ameze fresh. Buke kweli. Iraza rero. Abakire benshi ndabakundira, urumva umengo urya toroto, umengo Reka reka reka. Aha. Ah, muzurampamagara nanje ndaho ukuntu notora kabiri petit frère, urabizi ko Aha aho mwenga umengo nanye n'inzomuti. Umve rero muti. Ndakwemera butara. Je muhungu maranye stress nyinshi mu mutwe kweli. Bro, by'ukuri nambara uko nagwaruka kera. Namba urya toroto, namba urya isondori. Sinubona ukuntu bivuga pe. Ahubwo wowe urarenze Mama kweli. kaji. Aya mutama. Ariko urabona yuko noba ntagaze kweli. Gusumbya uko umeze. Shaje no kuri So. s'il vous plaît. Ni ukuri nari maze iminsi ndi ku ishuri, burya njino vuba cyane, ibiki n'ibiki, nari nkumbuye ababanyi, abagenzi. Hari umujama nari ngiye kuraba hajya nkumbuye cyane, by'ukuri yari mu bantu nkumbuye, ariko nawe wingiza amahirwe turabonanye, hari hashize igihe kinini cyane. Ni wa mujama Kabuye. Yes, gusa nyene ndatomboye cyane naho noyaga nawe, gusa iminsi yari myinshi cyane. Sha urazi Mwana yanjye. urazi bro. Ash. Nanjye ndubujya ndakurose vraiment nindagukeneye kabisa. Yego kweli. Agaciro ubugira umerera ngo mwishwanje jewe. Reka petit frère. Ku bintu mbona mbere. Ku bintu mbona Oya, imitaka ndakubwiye. tusigaye ifise. Ndakubwiye. Jewe uzi ko ari vyeri tugende kwira untemwo. Oya muta, umve. Oya uko mbona ku kabiri siko meze ku mutima. Maze igihe Warateye inda ba. Oya muta. Nubwo ntotera inda. Ivyo nzi vyeze. Maze igihe kweri mfise stress zitagira uko zingana kweri. Uri kuwa mudemu twari dukundanye wahariya kwa Gacuri. Uramubona? Ah, gutya. Mudemu ku agere. Wirabura bukebuke. Yego. Okay, ndamubona sha. Ndamwibuka cyane naho ntayo namuretse. Yaramfashe nabi rero asha. Ariko ntumbwire ko mwatandukanye. Umva twaratandukanye, umve yari yaransunuye ariko arasaba ngo 500,000 bro. Ariko umutipe nkawe yufrima wibogare gutyo. Hari umukobwa atakwifuza kweli. Ariko umukobwa yokomera kwitesha umuhungu nka wewe. Ninde? Uwo mukobwa yoba ameze gute? Mayo makuru. Muhungu, urukundo rw'ubu umuhungu ntiri gukonta amasura cyangwa ingodo, urukonta ingodo ubu. Umva yanzije amahera, urumva mu kurya niho abe ubeshera isiha. Aguma ashaka, aguma ashaka. Ubona aguma ashaka. umujyana mu kabari ati komanda icyo ushaka, akakubwira ati champagne. Ubu rero Inkoko zitatu zitatu. ubu byaraheze. Icyo nakubwira cyoco, uyu numwe agomba kugusubiza ku isuka. Gusa icyo ndi bugufashe, ushobora kunsigira nimero yiwe, hama nkamusaba umubonano, tugashobora kuyaga, nkamuyagisha gatoya, nkumva objectif afise mwana. Gusa wambereye inshuti vraiment, ntacyo nkagufasha ndagishoboye. Ukuntu ameze. Ariko umbabarire umpuze nawe gatoya dushobore kuyaga. Ndisi iriko yoshobora kugira gutya guhinduka na gatoya. Ubwo wowe ntumeze nk'ababaje bavuga ati ugiye guhonyora mu ntuze mu murima w'umugenzi, ariko gasha arakaze nawe ndaza unamuramukiye. Mani, ntabwo turi kuri level imwe yo yaho no gutwara umugore. Jewe gusa nyene nk'inshuti twabanye, ndashobora kumukwihagishiriza gatoya, nkumva ko atanu yundi mu sugar daddy yo bafise ku ruhande yo bamusapotinga. Ariko urashobora kuba atamana ufite, ariko akaba afise abandi bamu aha. Sha umva. Cyangwa wasame. Kandi sha, ico kintu mbwiye nico ushobora kugenda kumushikirira nyene ukamunzanira. Gusa icyo nababwira, mw'abahungu mwebwe, rondera ibiceri. Mw'abahungu mwe, niko ndababwiye, rondera ibiceri. Jewe bikore. Ubu umukobwa wubu atagiceri nta kintu. Gusa nyene Je nzogusororera. tuvyihoze, Je nzogusororera. Uzosororera bako barakubenga I'm ngo serious. bamye amahera. Umviriza, ndakubwiye. Ayo y'imyesheri wawe uzoyahaje. Ndakubwiye, umuhungu nta kibazo, uramushikirira. Ndagutumye nk'umugenzi, kandi ntuzosarishe, umushikirire umugarukane, we nzogusororera. Fresh. Nimukunde mwebwe, mugabo jewe ntareho si ibiceri, mana yanje, nta n'umukobwa n'uyu nzitesha nambara uko gushika ndose igiceri.